ЮНЕСКО-ның 1999 чылдағы чыылиинаң, чарадиинаң, 21 февраль 2000 чылдаң сығара чоннар аразындағы тӧреен тіл кӱні тіп киріл парған. Анзы аймах тіллерге паза культураларға чітпин тиліп одырарға полызар пӧгінең алылған. Тиктең нимес, тіллер чоннарның чиліглерінің ис-пайын артысхалар иң кӱстіг тиріг полчалар. Амды аны хазнабыстың полған на пулиинда пос кӧргеніне таныхтапчалар. Асхыс аймаандағы Палғаннар аалындағы библиотека паза школа пу кӱнні ікінҷі чылы ӱнетін программа тимнеп иртірділер. Пӱӱл библиотекадағы иирде араласханнар пастағы 11-ҷі класстағы олғаннар, ӱгретчілер, культура тоғынҷылары паза іҷе-пабалар. Ӱгренҷілер пу кӱн хакас поэттерінің кибелістерін ӧтік хығырғаннар, сарыннар толдырғаннар. «19-ҷы страница» аттығ марығ иртірілген. Анда сығарылған ноо даа киндені алып, 19-ҷы страницадағы кибелістің ӱзігін ӧтік хығыр пирерге киректелген. Мына піди хакас тілінең чоохтаспинчатхан палаларны іҷе-паба тіліне хынарға, аның сілиин оңарарға кӱстеніс иділген. Пу мероприятиеге піс пістің аға-ууҷаларыбысты хығырғабыс. Хайзылары пос тіліне хынарға, чоохтанарға пархаҷахтарын ӱгретчелер. Чыл сай тӧреен тілге чарыдылған иирнің программазы алызып одырча. Пӱӱл республикадағы театр чылына чарыдып, оолах-хызыҷахтар орыс чонның «Колобок» нымағын кӧкле оңдайынаң турғыс пиргеннер. Палалар сӧстерні орта идерге харасханнар. Че чӱрексіпчеткеннері іле пілдірген. Андағ даа полза, оларны пастағызына тимнеен чиит ӱгретчінің кӱстенізі тикке парбаан. Ойын палаларның даа, улуғларның даа кӧңніне тың кірген. Мин «Колобок» нымахты мин полғам пӱӱр, пасхалар тӱлге, хозан, пӱӱр, аба полғаннар. Улуғлар чоохтанчалар, пірее-пірее палаларды килчелер, килчелер. Хаҷан пеер олар библиотеказар, олар килчелер. Мин олардаң кӱстенчем, чтобы не «здравствуйте» чоохтазарға, а «изеннер». И олар уже пілчелер, библиотеказар килзе, надо «изеннер» чоохтазарға. Школада оларды тоже ӱгретчелер, тоже идӧк же изеннезерге хакас тілінең. Палғаннар аалындағы библиотекада иртірілген иирде пос тіліне хайығ салбинчатхан улус аны ӱгренерге паза анаң чоохтас пілерге кирек полчатханын чахсы сизінді. Андағы ойын-сарыннар пазох ла хакас тілінің сілиин паза аның хаталбас илбек кӱзін улуғ-кічіге чахсы киречілеп пирді.